Isi ko pamate golang-golang pangarahutna, molo songon i pe na boi tu pae punguanta, las ma rohamuna ate lae. Piga isi na mangan? Piga isi na mangan? Ulang, ulang. Lagi. Saya kan coba ya, no? Enggak. Enggak pedas. Enggak pedas. Nanti makan boku. Lam, lam, lam. Aduh, sok-sok. Bisa. Dari tadi tuh busuk. Bahaya, itu pengantin baru tadi. Ngadok mulak do. Ale mangalap ini yo. Nanti mulak mau bunuh saudara. Dang, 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 sitanggang do. Dalam tiada orang udah. Oh, iya, halak main bola do, sitanggang. Itu sial. Oh. Paisuru ito do, iso ma paima ito, inna. Salah jo sari. Ai paima manang. Amang anak i. Ai, amang anak i. Oh, itu dia sama guru. Hah? Cepetan dah. Masih ndak. Itu, itu, kan? Apa ya? Ambil dulu. Kasih, nah. Obat dia mau beli. Hah? Kerja di sana, obat dia mau beli, ya. Mau beli. Tapi saya arisan. Sama terakhir. Cuma saya, tapi saya arisan. Tapi jam 5, nah, sabar, sabar, gitu. Ayah kami lagi dulu, nah. Jam, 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 kami. Terus, empat jam, ya, jam, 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 setengah, kan. Apa gitu, kan? Baru kalau muse, gitu, kirim di muse. Mentok muse, so muse kami. Molo haduan ni rohamu tu so markahado, markahado. Paboamu lewat rongan i. Masuk, masuk. Ada yang buruk kasih sana. Hami sapajumpang na sarupa mentok do minang. Dang, pabila, mungkin setengah. Dang. Oh, iya. Dang, isa ko imana, anak tong, tu WA, Yuton. Ingat tong kau, pos RW non. Kulit-kulit tanggal dua RW pitu, RT pitu inna. Mana RT pitu? Jangan dulu. Iya do, RT pitu do. Eh? RT opat, kalau RT 2010. Aman do, Mama. Iya, iya. Selesai di sini sampai RT 6 ini, Mama. Mana tulis muna aja. Iya. Iya, ada. Halo. Halo. Bingung, Mama. Nggak gereja Katolik ya, ini jam 5, akhirnya. Rame, Son. Anak arisan. Saya. Kan mana do RT 7, di ujung sana lainna. Topus banget. Ini, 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 kan, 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 ini. Masih mana ini, mau pulang. Terus ngajar turun, udah nih, patokanna. Petar ke dalam si abang on isun. Iya. Sebenarnya mana dia? Si Hombing yang, si Hombing yang baik. Nah, kan dia bilang, abang on lah. Narusuk itu na pong. Iya. Jadi, kami lagi, orang siapa namanya, dan siapa yang ikut lah. Coba makan, Mbak. Oh, lebih tepat dari kita. Belum makan? Kadang mah. Sipata molo nyasar di batang ni sukta ni. Ayo, tenang. Itu anak-anak itu. Orang Batak di sini siapa? Jurus terakhir. Iya, itu kan. Orang Batak di sini siapa? Itu, itu. Nah, iya. Oh, yang mau malu itu ya. Iya, itu bisa gitu ya, baru, Pak. Dapat tuh, ada kalau mau masuk. Lama tuh. Puasa, lagi puasa. Puasa. Nyon, kayak gabung nih. Gabung nih. Tunggu, tunggu, tunggu. Wah, mana so, beda. Tiga serta baik, no. Nah, gua pikir itu baru sini, mau nih kan, emang mau nih. Isi. Dung pe dokkon, bere ni si Ringo, oh, bere ni si Ringo. Dung pe so, ini kuma. Ini. Agak pertama, tahun lalu. Tahu, abang dengar juga di mana? Tangan dengar juga di mana? Oh, beda room deh. Abang dengar juga di mana? Wah, tahu. Iya. Ndang na gabe na mars na sinamot i. Hah? Oh, 10 bawa dulu. Apa? Hah? Sampai kan ya? Makan ini. Mas, nggak mau. Kau nggak mau tujuh itu loh. Makan apa? Naung sinamot ne. Naung pernah juga. Jadi, apa hal apa? Anak-anak, anak hal ya. Apa? Ya, Roma, bulu liku, berai. Calon anak dulu. Mana aku di sini? Mana puasa kan? Mana, nah, gimana puasa? Neng dari lama. Bulu bungo. Bereo, bertau. Batahai dulu. Berarti salah itu yang menggagalkan hati. Iya. Cari orang dia. Hitung-hitung biaya, Bapak. Gitu, ke so, habis sekian puluh juta. Ho, kata ho, eh. Oh, cepat dari sini. Ya, Om Maimunah sudah jaga. Tadi dah kurang. Jadi, kalau naik ke perahu, Masuk, Mak. Masuk sini. Ayo, makan, dapat tenang, kan? Gimana, gimana, ini, pakai tayo, makan. Makan, ayo, ini, luar biasa sih, mungkin. Sampai aja. Sini, sini, boru si Rima semua itu. Sini, sini, duduk, duduk. Boru Rima ini. Ini juga boru Rima. Ini juga boru Rima deh. Makan. Otak itu sih neken nih kita. Ison ma tabaen mobil on. Pakai Google. Masih banyak. Makanya dia. Ini udah ini dua kali makan. Ini aja aku bikin. Ini sebelah kami. Ke kelurahan, nah, bilang gue kelurahan. Betul, sebelah. Temu-temu dulu, Pak, baju bersih. Ada di burjuna itu, tong. Tidak. Sahat nama. Tapi lagi, ada nang pe, nang pasek. Jaga dulu burju, apa lawan? Benteng kuping ah. Baru gerimis nih. Baru gerimis dia. Nanti aja nang boru ini ada. Tunggu si mama. Amang boru ni. Amang boru ni, tak boleh makan, pe. Molo Cipare mana boleh tong kena. Mas, lima puluh. Siapa? Muncul. Muncul. Yang macet. Gitu. Belum ada tuh Cipare, kena lewat jalan raya. Yang kena aku. Tidak pada dong. Itu loh. Bagi dua aja kalau itu satu dikasih piringnya sama itu satu. Kan makan itu, bikin deh. Baru buang. Nah, itulah kasih. Nambah ini nasi. Kurang lagi. Dayat berarti, dayat. Nah. Ikan ya. Itu ikannya itu. Paraman. Ari molo iba. Kayak pada emang itu bapak. Nah, ini ada pe ulah si Deta. Aja bahasa boy na dua ratus. Dua motor. Tapi alasan order. Dah. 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 Oh, ini media sosial buat ini, Nang. Ini pisang pulang, ini pisang pulang. Ah, lalu habis dia tuh. Horas. Ketua umum. Salam sehat, Dek. Dia sudah nanya. Eda. Eh? Alah, itu deh, Eda. Lama ya. Oh, penyebutan. Nah, roa-roa. Ah, punya. Diserot na yang dia bagi mata ini. Itu kan. Banyak dia, nanti langsung aja. Langsung masuk, langsung. Alamat itu langsung. Jadi, dua sendok. Ito, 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 selesai. Bisa piring saya dah. Piring. Susah. Bisa lah jalan tulang, punten tulang. Iya, jalan tulang. Bisa lah jalan tulang. Sini, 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 sini. Sini, sini, Kak. Sini lah. Wih. Jalan. Iya. Ini deh, kalau lagi lembut kita ini dong. Baik, maju dah, Bapak, ya. Tapir. Iya, nah, nah, nah. Untuk malas. Hai, santai. Silakan, coba, nah. Siapnya, nah. Sudah, siap. Langsung. Boleh jadi. Boleh dapat lagi, siap. Jangan gitu ya. Gak bakalan dipinjam. Ada dah. Oh, boleh dapat lagi, siap, siap. Memang harus sabar. Iya, sabar. Om makan kan sabar. Soalnya bae do kon inang ni Tatiar, ha, makan terus, no? Iya, mau water, mau water, pernah tidak sini, no? Ayo dong, nggak bakalan dipinjam ya, Dani, ikut, eh. Iya, bagi apa lagi? Lalap. Lalap. Mari lalapnya dulu. Ini deh, ini deh, ini belakangan lalapnya. Ini saya memang turun di boru tiga tahu. Ah, boru tiga tuh, Rede. Iya. Waduh, Mejolado. Mejolado. Iya, mah tong isi ringo-ringo. Apa, nah? Hah? Nasi tas. Oh, iya. Anak-anak di kamar. Iya. Ini lah, ini tadi. Malam itu berarti. Ang dope piring ini, Sir. Udah? Oh, nggak beda. Beda. Siapa? Yang mana saya, Pak? Satu, satu, Kak. Ini dua. Yang tua kita tuh. Tua itu. Tambah lagi. Ah, tambah lagi, tambah dua kan? Hah? Tambah dua, tambah dua. Untung sih, tambah dua. Nongkel lagi kalau sofa, untung kalau Cocok dong. Boru Ringo gitu loh bilang. Iya, betul. Boru Ringo gak ada yang nggak cantik, cantik semua. Yang nama cantik. Tapi jangan tweet ya. Jangan tweet. Kurang nunggu tuh nanti. Satu tweet tiba. Ini satu nih, buat banget ini. Pakai undangan. Nggak pernah kebagian orang itu. Lah, kan perlingkungan mana sih halak do dia pui terbagi. Sama kan maksudnya karena ini. Ada saya kan, ada satu lagi tadi. Nggak ada orang di atas. Kelas 2 SMP ya? Belum bisa. Itu juga masih di ini. Kata orang. Ada di hutan, gue. Bulan doa ini, bulan doa. Selama Desember. Selesai ma. Mulai bungkusan ma. Plastik mana? Ayo, kalau na mulai do karejo na, mamereng sawit na. Mamupuk sawit. Amang Ado baru mulai be kan? Anggo gimana tuh, Bang? Kalau kalah waktu di Sumatera. Enggak ada sisi-sisi, po. Bagaimana transfer dong gue ini? Gue iba tu lapangan tuh. Si jauh mana? Si jauh mana memandang? Ini metong, metong tuh. Aman mesti ya. Udah, Dek. Tambah lagi. Makanya pilih aku. Anggo dakdanak sonai, sonai. Mai biar mangan kan? Mai biar mangan. Kan di Jawa malah kita kasih tulis SMP. Kita bayar, saya rasa udah kau mangan, makan. Memangnya mau kayak mama, kayak gajinya. Oh, solo, mangan. Gaji. Tes ni si Belayo. Tes ni si Belayo. Sanga arah. Tes ni. Oh, iya. Aduh. Mengerti. Mengingatkan. Mami, di sana tes ini. Sesene, Beb. Beb, air minum. Boleh, ya. Jolo di hula-hula, sasona. Sasona malu-malu. Alah. Cepat. Mana? Dulu. Bukan dia ada di atas, mana dia ada. Lo, lo, lo. Oh, dia belum nama. Ih, nggak usah, nggak usah. Mau ke atas? Mau saya lah. Ada orang beraya. Oh, ini mah orang piala. Itu, itu. Udah itu, itu di dalam. Abangnya di situ, ya, Pak? Iya, itu di kamar itu abang di sana. Sama abang di sana. Sama di sana, itu ada temannya di sana. Udah ngajar kodang ruangnya. Bisa, itu si Lambo ya. Masih sehat kan? Udah. Kita siapa namanya? Si Duma. Si Duma. Jadi ada orang kayak gitu. Terkenal do. Terkenal do lemuna. Terkenal do lemuna. Ise sebenarnya se-Bandung Raya. Terkenal malah di rumah. Pak Duma. Pak Duma yang hidup banyak mengenal. Pak Duma yang dari Jerman yang tajam bukan nih. Dan sama ni dong tu bengkel tak kan. Di mana di sini bengkelnya Bapak Duma? Iya, ini. Bapak Dumanya mana? Saya. Saya Pak Dumanya. Benaran, Bang? Iya. Gimana terkenal lagi kita lah. Nah. Jogja langsung oni. Ayo, betul juga gudang untuk Pak Duma, Pak Duma ini. Ya, mau ning terkenal, terkenal. Saya udah pas hari tonan na botak nih. Siapa? Udah saya tonan, tonan. Pas kali tadi di besok. Ada tuh. Udah sama nih, toh. Beda gelarnya di jauh, di jalan. Ini si Dero Malompung, so. Malompung. Ala ni memang tongkongan na pargerek, karena poso kan, ya. Anu, nggak mati. Besok pun main, nah. Au tu sebut nami. Jadi, dulu anak apa? Si Bulan saya, si Lae. Oh. Mahori, nah. Dadah. Nanti minum dulu. Sampai kena dong sejenak dong. Asa ma hita, ngapa di luar? Di luar ini. Di luar ini. Iya, Amang Kevin. Tong berdoa dengan di sana. Cuma sini kita. Yes, dia, yes. Iya, iya. Mungkin orang bilang Jaya, cuman lah. Rumah. Sini. Sini. Oh, lebih jauh Garut. Pemilihan. Pemilihan. Udah kenal nggak? Ingat. I pesta kan di jalan. Kalau saya, sombong sih, setiap boy, mati itu tuh, dia itu rumah merah tuh, kuat. Oh iya. Mana itu orang nyoni lah. Ah, kalau nggak bilang otak keluarga. Adong, apalagi keluarga ni Bapak. Tulak ma na marhamaranggi do. Tulang ni na, bapak ni na. Iba kan, ida ada semua keluarga kan, mau bilang, udah ni, HP nggak ada cuek. Siapa yang ingat? Siapa yang ingat? Handphone sudah. Iya, baru kan, baru kan. Ada nomor kan lain, betul. Iya. Omak ni si Tiara, paribakkon na hana. Apa itu, ada. Masuk do saya si Tijak Batu. Masuk berapa? Bandung Raya, Bandung Raya. Wah, iya. Belanda, main sama. Iya. Gelap mata kan itu dulu kemarin do. Lebih darah di bilang kalau di. Yang sonari, torang periode sonari masuk kami dulu ni. Hormat itu. Aduh. Begitu ini pernah enggak? Udahan. Tapi pun kita tengah mata lagi. Baga, memang masih datang dulu, udah baga di luar, memang. Lah, Tuhan, itu kok, terang kok. Inang lulur be, itu tong, ndang pudar be. Apa? Unggu atong lu balik. Alai nangkin sesudena markeluarga pe iba holan di tanda. Boru ni Trakku inna. Aha do iba dangi, apa? Oh, pernah muse, kan tingki na mangampu i kan. Nang paborhaton, ndang marga Sitija tong nol mangkatahon. Jadi, ya, mau masuk ke dalam. Oh, tong nggak bisa ditekan di. Ah, untuk kalau di, alai, tapi bisa mau. Beda tong. Nah, itu tong ro kali perwakilan ya. Kita pinuai, jala jarang, anggo masuk imana di rumah terperding. Nang pe jarang imana ro. Jadi, Jadi, bolo jono, lama kan, bolo jono konsen, dia lain. Iya. Iya, Siantar do, Siantar. Opat ma. Ami nya pindah masuk ke Bandung. Ido lagi godang be i do, ah. Siantar, Medan. Kan sampe songon i haluan nami gabe bagi do kan. Dah, tong si sere-sere do. Anak kamu. Boi ma sambil mangkatai, sambil marisa. Masuk kan, hampir mau nunggu lalu kan. Iya, iya, memang. Ah, udah. Masuk ya, masuk. Lopat, lopat ya. Lopat ya, Bapak? Iya, iya. Oh, kasih masuk kami. Musai me kan, ah, unang pe masuk, udah kasih pulang gitu kan. Apa jadi? Jadi baik itu, jadi baik. Tiga wilayah sonari. Ini kan Bapak. Ndang sada be i sonari saya tidak warisan. Oh, ah, ah. Baru wilayah. Cara kita mulai. Oh, bagi dua, iya. Iya. Ini sudah masuk, tapi dulu. Dulu wilayah. Dulu. Iya, kasih kurang. Jadi, Pak, itu pesta, tapi tidak boleh suut. Yang mana saya perasaan, belum tahu kan saya. Sampai tamat mah dari mana? Masuk kelas saya, sampai tamat SMP, sampai SMP langsung. Baru saya. Bagi-bagi utang, ya, Ibu, kan? Iya, itu. Masuk. Ada kan, MA wilayah. Waktu itu Bapak saya itu udah aku tanya. Lokasi nipis ya, orang. Dan tanpa ini, Pak. Nanti udah. Ini bagi, kan ini bagi wilayah. Kita udah pesta. Bayar menjual lima. 10 kali lah. Iya, baru, ah, baru, baru, baru. Dua kali. Wah, ndang minum busuk kopi di Gateway. Paling udah dah. Udah pulang Gateway ya. Tidak. Ala na parjolo do hami kopi. Ma bikin hami lah, makin. Ala, menghormati. Ala, si Lion itu. Ya, hamu doang. Ala, UG baru kali katanya. Ah, baru tiga. Baru tiga. Baru masuk dulu. Bos ya, di nasi kedua. Lek, kayak baru tiga dah malam minum kopi. Oh, iya. Jago lah. Dia hari ini. Belum, pernah nggak sih? Jadi, mauliate ma tutu di Tuhanta. Jadi di son Sini, sini juga. Iya, pas nih, di sudut. Jadi cantik-cantik ya. Nggak apa-apa. Geser aja dulu. Na hurang tangkas songon bahasa kotoran bae jolo nian di ngolu ni tulang inana pe. Oke, pinasahat ma tulang. Jadi, molo mulai 1970. Jadi marhasohotan ma hami taon 90. Jadi opat ma na tinuhus ma tulang. Molo bolu sude ndang adong dope na marhasohotan. Jadi lama dohononku tulang nuaeng. Dohononku marsahit lili, ndang. Dohononku, ndang sangka do na molum-molum songon i. Biasa dope hami marende-marende, martangiang, sahit. Hape pas sadari do, roh. Ndang adong istilahna sahit na pola sisungkunon. Ba, molo sahali, tur ma jo es apa ini, jus alpukat inna, betul, minum ma. Na minum ma, minum, minum, sahit ini. Hape, ba i ma haroa tulang. Jadi, di mana-mana berarti dia tulang. Nang sohot na kali semua. Nang lapor semua. Belum ini loh. Kali sekolah tulang. Cuma di kami yang ndang na ala na balak bormon na bereng na di masuk ma hami tu siringon. Jadi, hamu do mata ni ari nami, hamu do sude. Ima do mosong. Jadi, lima sudut muse na tutup tu ginjang, baru saja. Jadi, nung pe nung tu tulang tu nungan masa rong dua tolu pariba konggo, lima sudut ginjang, baru saja nung. Ndang hana pinungkus mulu, sahat ma muse tu au, ba ndang adong boru, ba ima tulang, kami tulang di anggit minta keluargaku. Di parlao ni tohor ma tu. Songon i ma jolo di borumuna, jadi ma. Mauliate ma tu di lae-lae, alana ni patorang lae do, di bona inana lae. Jadi, nunga tangkas nangkin sude hita mandege songon dia parmorkat di bona inana lae. Jadi, nunga bauk pe, tapi na sahat ma tu hita parbandungan i. Songon mambaen hata hapulahon dohot hapulahon tu laeta. Parjolo ma sada sian hita. Baru sada ma. Kan maksud tu, sada ma sian hita parjolo, baru tu boru bere, baru tu hita muse. Sada do hita Bandung Raya Cimahi. Jadi, molo songon on ra, sian boru bereta parjolo, baru baru ma tu hami, baru ma tu. Nah, parjolo do hita mamulai, baru tapasahat ma muse tu boru. Mamulai, ya, mulai ya, Bang. Ini mulai. Baru tapasahat ma tu boru bere, baru ma sahat tu ira, istilahna, alana Hami ma main tu, hami parjolo, baru ma sekali mangakuhon. Ba dos ni roha do, alai na binereng na sai adong do na biasa mambaen songon i. Jadi para tubu do parjolo mamuhai, mambuka tu. Baru tapasahat tu borunta, na i do, dengan na pola do. Na molo au, sai molo au. Sai molo acara do. Jadi, mauliate. Jadi, on pe di hamu boru bere nami. Nunga tangkas nangkin i ingat tabo tabege. Songon i di nona hinana de. Jadi, pasahathon hata hamu do hata soso. Anggiat boi lae on kuat. Marorot-rorot angka berenta, boru pe partingkian on dipasahat hami ma tu hamu boru bere ni timuan on. Alai na rohangku parjolo ma sian bere, ala rohangku bere, baru tu boru. Ada nama. Molo saboru bere muna di bere muna hami versus di bere. Alai jalo hami ma jo pangkataion on sian hamuna. Jadi di hita boru bere, ala mangro sian pasahathon hata tutu, hata soso-soso tu paribata. Nah, ate, sahaton ma hita jolo, pasahat ma jolo tu angka. Jadi pasahat hami ma tu hamuna. Ina dohot bere. Bere ma jo tong baru boru. Ido? Ikut dohot do boru. Iya. Ida do. Mauliate ma tu Tuhanta i. Nang pe adong hobot ni roha, alai boi do hita mandok mauliate tu Tuhan i. Puasa, ala boi do hita masimpul-simpul dohot penghiburan tu ito Sobi. Ala nang parjolo ida, mariboto ma hita ito di punguanta on, ala sama-sama dipupus ni boru Siringo hita, au pe songon i ito. Jadi, pagodung ma sipatu ari sana las rohangku. Eda do na jolo mandok. Eta eda, eta eda. Eta. Alai songon i ma. Alai nang pola ni roham ito. Nga sungguh boi beda i. Saonari sijagaonmu ito. Dakdanak paramangke opat. Jadi ingkon kuat do ito laho mangarahon angka paramangkon ito tu jalan, jalan na sintong i. Aha angka na binahen ni eda na jolo, au huboto. Eda on sapelayanan, sakonsel di punguanta Siringo, na burju do eda on ito. Jadi malo-malo do imana dari ito. Alai nang pe songon i ito, nang paling ungkur rohana ito. I ma rasada contoh tu hita, na sian na jolo halak seberang gabe masuk tu hita, sada contoh menurut au. Au sian na gelleng Kristen do au. Alai tung beda do hubereng eda, eda na parjolo i. Jadi na hudok disi ito, las ma rohanta. Boan ito eda i, hita jala di tangan ni Tuhan. Saonari sidohononku hita na mangolu on nama asa saling menguatkan, saling menghibur satu sama lain. Jadi na hudok ito isi, mauliate ma punguanta, apalagi punguan ni tulangta, Tuan Ringo, siro-siroi hamu hami tulang, asa lam huboto hami mandalanhon dalan nami tu dalan na denggan muse. Ai huboto hami angka silehon poda do hamu tulang nami, apalagi botohon ison, poda-poda i hamu, poda hamu, ito, itohon tulang, dohot hami pe angka beremuna, tarlumobi hami, sering do hami ndang tarida di punguan, ndang tarida di ulaon, alai nang pe songon i tulang, marboha baenon ma hita sude angka na marhais martunduk di pangarantoan on, parserahan on. Jadi na hudok ito, mauliate ma di hamuna tulang, dohot di ito, segar hamu jumpa hami ito. Jadi godang angka tulis-tulis ito, angka na tarima i, olo tinggalhon inangna. Alai pos do rohangku di ito. Jonok do ho tu Tuhan ito. Aha na binahen ni eda i contoh na jolo, i ma diihuthon ito. Jadi sering ito mengeluh, lak so huboto do ito mangulahon manang aha ito. I ma ito parguruan di portibi on. Asa marguru hita, sudena i naung sanggup do ito. Mangias-ias do Tuhan i tu abaran ito. Jadi pos rohangku di angka paraman i, karena burju do i. Jadi holan i do sinuhutku di ito, ito tu tulangku, mauliate ma tulang. Di Tuhanta sude. Tuhanta do na manghibur hita, alai molo adong songon on, turut berduka sude. Mauliate ma, hita tambahkan tu. Mauliate ma tutu di punguanta na marsiholan. Mauliate ma di Tuhanta, dia di hita tutu hasehatan, na bisa martong di bagas mona bang. Ima naung di Tuhan kaka. Jadi molo hata sian hami, ma bang, tu sehatna ma bang. Asa boi Diurus ya, Bang. Kalau baca dia, Bang. Nami pe songon paribanmu sangat kehilangan. Karena kakak on na berjuang. Ndang adong dongan nami. Mamparjumpa hita di punguan di arisan. Lawaki torus. Jadi, ndang tardok hami age dia, Bang, ba sehat-sehat ma, Bang. Mungkin molo istilah didokkon, biasa molo boi nama i ma parjolo, so rado angka anakkon na i na alai iboto Tuhan i do, molo abang memang na api do tu anakta i na burju. Ndang holan kakak i boi mangurus, abang i boi do. Jadi molo tung abang pe sonari sude mananggung, songon i do dia bang, bang kosor au na 10 sadari i ma, Bang. Wah, anu na, Bang. Anu na, Bang, atur ni Tuhan i. Rohanta i nian. Asa rap ganjang umurmuna. Alai, tong do, Debata, gogo halak do, na burju, na burju margareja, burju martangiang. Jadi, holan tangiang pe sian hami, Bang, sehat-sehat ma, Bang, ate. Molo nga lubang i lala abang, so tung karejo abang, songon na biasa ma karejo ni abang, asa boi dilupahon abang lambat laun. Alana molo sai holan na so pe annon abang torus dipingkiri abang, boi do gabe tamba, gabe dorong muse. Sehat ma, Bang, ate. Molo kakak i percaya do hita, molo i kakak i masuk do hita, ndang adong be siaeon i, ndang adong be sahit di kakak i. Jadi, molo teman-teman, nang di hamu bapa nami, di bapa nami, molo di tulang nami, di rumuna, di pangarangan di hami, di angka keluarga. Jadi, nang di bendahara ate, molo tung loja pe ho paribanhon ho, mangulahon ulaonta i, sehat-sehat nama ho, ditambai Tuhan rejeki di hamu ate, nang pariban ni bapa ate. Jadi, molo tung ndang ro pe hami paribanmuna na boi mangurupi, margoha bahen songon di paribanku nangkin molo adong maningon ulaon di hita, pariban parjolo do selalu na tampil. Jadi songon pariban, on ma na terjun, na ulaon paribanku ma ate, molo maningon pe na adong di punguanta Cimahi Bandung Raya. Ba, mauliate ma, songon i ma hata ni boru. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, dua-dua na dihormatan, di hita turun di Ima na ro songon mandulo, manusolo, mamikir ni runa, nami sinno. Jadi, mauliate ma di sude boruboru. Tong di hamu, hamu hami, angka gellengmuna. Kemudian mauliate hami amang di hamu, tarlumobi angka pengurus nami. Jadi, di pariban niba. Jadi, si David, nangkin holan Bereng hami, di bagasan hasehaton. Las roha nami. Jadi, ima tong do sebenarna. Songon hami, tarlumobi au sandiri, mangkatahon hata on alai. Marhite hata ni Tuhan, na bege-bege, mungkin angka hata na uli hata poda angka sian horong ni hulahulanta baen tingki acara. Disi tarida do bahwa na marsaor angka on, parrohana. Jadi, ndang holan anak mandokkon on, bere mamuji jolma angka na ro i. Tanda do, dilihat marsaor, almarhum on inna. Molo hubereng parroha ni jolma i, abang, ba sai heran na paborhathon na saur matua. Baik sian gareja, pengurus, baik. Pokokna di hita pe sian pomparan ni sadar ma bahwa imana jolma parsaor. Jadi di harapan radio memang hotang ni bebe-bebe, hotang langsung di sini. Ala adong seorang na togu do haposan ni abang. Bapak nami na ro di sini. Soto patut di hua abang. Songon i nangkin i nangkin. Naeng mamereng iluku na didok mi nangkin. Ala jolma na sonang ma au ibana, anak gading, angka hujana, manggosok au sadari sampulu i. Ya, memang adong nama tong jadi ina, adong nama jadi ama. Jadi pangidoan nami abang, nah, nang tangkar sirang lomo nami. Ala tangiang nami tong tu Amanta Debata. Di hita saluhutna angka na pungu di sini, asa parjambar ma angka i di harajaon di tano sian ni Tuhan i. I ma anggo pangidoan nami. Jadi, tangiang ma hita, lam sehat abang. Ulang jam tapi pasal jo, na udah na. Selamat ma abang. Annon, alai unang pola pasedi tu abang ate. Oh, tu pangkalakan, asa isi hita mangkelengkel. Jadi, molo tung jepet pe abang, hatangki, ba, i dope na boi tarbaen au. Ba, dia na laho mulak pe andok hami, tangkang di bagas mo. Ba, Tuhan na mangirimaken hami, patarhon hami tongtong di bagas nami. Nang abang pe di sini, angka anakta, siampudan i ate. Apalagi na marhaha dongan ni abang di sini. Jadi, ba, sehat ma abang. Jadi, pakai atas abang. Oh, jadi nama? Jadi, nga dos roha nami, amang. Boru dohot beremuna, ba, pasahat hami ma tu hamu muse pangkataion on, boti ma. Nah, boti ma, boru bere ni punguan on ate. Jadi, pe, pinasahat ma tu hamu paniara. Marsialuran ma hamu, apa tu? Apa itu mau beli kau? Apa itu mau beli? Pakai teman tuh. Molo minyak itu juga paling puli pendoni ya. Iya. Terus siapa kau ya ini nah? Berarti ada nih. Oh, ya, dan dulu masih tuh. Nah. Kan kakak waktu di rumah bukan dulu. Iya. Parjolo ma tadok tu Tuhan, ia las ni holongna boi hita marpungu di bagasan tingki on. Ima acara penghiburan tu amang parjolo. Ima amang, sadia pe, piga pe hami na ro di bagasan sadari on. Hami amang memberikan penghiburan do. Na so dohot pe nangkiningan laemuna, marboa baenon ma hamu amang, ala adong do nangkin urusanna. Toho situtu do amang, anggo ida jabu on sangat-sangat jolma na lucu do. Singkat do eda on. Begitu boto kabar amang, ndang tardokkon au be. Jadi amang, kuat ma hamu amang mangurus angka bere, bere nami. Parjolo pe eda i laho amang, na iboto Tuhan i do, na kuat do hamu menjalani on amang da. Molo au ndang tardokkon au be amang, songon dia lucu ni do. Hami pribadi ma dohot laemuna sangat-sangat kehilangan do. Jolma na lucu do eda on amang. Ketika adong pe ulaon di hami, tor singkat do eda on ro mangurupi. Senyum ni eda on memang ndang tarlupaon amang. Ingkon kuat ma hamu da amang da. Ingkon tegar hamu. Pasahat hamu sude hosomuna i tu Tuhan i, asa dilehon di hamu hagogoon dohot dame da amang da. Sai sehat-sehat ma hamu na amang. Kuat hamu mangurus angka bere nami. Ima hata sian au, hata tambahan. Bah, ina ma sian hamu, ah, penyiaran. Syukur ya. Baik, kamu, Ina. Jadi mauliate ma di hamuna angka penyiaran na, ala ringgas do hamu mandampingi hami, mandampingi pe hamu lawa de. Jadi, pe sahat ma di hita na marhahamaranggi. Wah. Jolo ma jo pe lura. Oke. Oh, iya, Bu, sih, ini mau. Oke, sini apa dulu? Alaman parjolo, saya juga kamu. Alaman parjolo. Jadi, santabi ma di punguan na marhabot ni roha. Di lae nami, parbagason ni, lae di haroro nami, apala di tingki on ni ma punguan Tuan Ringo Bandung Raya, termasuk di wilayah. Ndang na pasigat-sigat dungon hami lae, na ro hami tingki on ni. Ndang na marungkari hinadungonmu lae di parboruak ni ito nami na presiden. Alai parharoro nami apala di tingki on ni mambuat tangiang lae asa anggiat margogo lae laho marmudu-mudu angka bere nami sude. Unang paundukku lae di angka ulaon siganup ari. Unang do tulus-tulus, holan hita na songon i non. Molo tamba unduk pe lae di hita sehari-harian, ulaonmu pe ndang tulus be lae. Hape tu lae nama sude angka na borat i. Alai pos ma roham lae, martangiang ma ho tu Amanta Debata. Pasti do daenon na gogo do habisuhon dohot tiur ni pingkiran. Molo secara logikanta memang mungkin boha nama naeng, pasti do songon i lae, boha do naeng sogot on sude on naeng. Alai pos ma roham, lan do tipatna baenon ni Tuhan i lae. Asal ma marpos ni roha i tu Tuhan i non. Tangkas huboto hami do, pargareja do tong lae, dohot ito na hinan. Jadi di bagasan haporseaonta lae, na ingkon tupa do sude baenon ni Tuhan i non. Molo bere nami si David ra, molo so sala bege hami nga karejo. Jadi anggiat ma tutu si David pe, na presiden diboto hami, ndang dapot rongkap dope. Jadi marhite haroro nami di tingki on do marhite tangiang ni angka hula-hulam na presiden dohot angka tulangmu sude. Asa anggiat na dapot rongkapna. Asa dong ma tukar pikiran tu pudian ni ari. Tu joloan ni ari. Molo tung tu ulaon, manang na mamingkiri angka bere nami sitanggeleng on ni pe, asa donganmu. Ima pangidoan nami tu Tuhan i non. Jadi, hami sian Bandung Raya, molo tung otik pe hami lae. Ala situasi, molo godang pe nangkin hami memang tong dibatasi ala situasi sonari on ni. Jadi, di angka dongan nami na so ro pe, tangiang nami saluhutna, anggiat ma margogo lae tu joloan ni ari on ni laho mangula ulaonmu siganup ari. Jadi, songon i ma sahat ni hata sian iba, tu lae niba, jadi tambai dongan. Jadi, mauliate ma tutu tu bapak punguanta, parsaratan. Mauliate ma tu Tuhan, apalagi sian Tuhan, hita sian punguan Tuan Ringo, se-Bandung Raya, Cimahi KBG. Penghiburan tu amangboru, inang parjolo. Sada ina na taholongi, tonga-tonganta. Jadi, atas nama pribadi dohot punguan amangboru, na dohot do hami marhabot ni roha. Punguan Tuan Ringo turut mengucapkan turut berduka cita tu amangboru, ate amangboru. Memang na burju do amangboru on. Molo piga-piga hali hita marulaon, baik itu ulaon bona taon, ulaon las ni roha, di tonga-tonganta, di punguanta, parade do namboru on. Gampang membaur. Jadi hupuji do namboru. Ada di Pengkhotbah, Pengkhotbah 7 ayat 1. Nama yang harum lebih baik daripada minyak yang mahal. Hari kelahiran lebih baik daripada hari kematian. I do na hudok tu amangboru, keluarga, bahwa selama ini molo nama namboru mungkin se-Bandung Raya, Tuan Ringo maupun si Pitu Ama sudah banyak mengenal. Banyak hal-hal yang baik telah diperbuat namboru. Alani gabe hami pe sian punguan dohot pengurus merasa kaget. Di naung dialap Tuhanta namboru. Jadi molo hubereng tipikal ni namboru, tidak membeda-bedakan. Apalagi molo ditanda, molo diboto namboru on sian horong Tuan Ringo, tor hatop mambaur. Tor dilean rohana. Sebelumnya, saya belum tahu amangboru historinya namboru ini dari, na hurimpu do memang boru Ringo. Asli. Asli. Ndang hu aha dope, memang mungkin hea mesti, alai ndang pola huingot be historina sian boru Sileban. Alai ima langsung, waduh, langsung tergerak hati namboru, dia dikasih hatinya, dilean rohana tu punguan dohot tu hita na marhula boru. Apalagi tu hula-hulana. Jadi ima ate, amangboru, tung boha pe gogonta, molo na mulak i, ingkon mulak di mana? Bagaimana kuatnya kita? Bila yang pulang itu akan pulang, dia juga akan pulang. Jadi ima sian hami, amangboru, hami pe martangiang, anggiat tardapot rongkap bere nami, terutama si David, ro las ni roha tu hita. Tuhan tu mana petunjuk. Dilihat jodoh yang cocok buat dia. Jadi ima tutu ate amangboru, songon hata ni bapak natuatua, dohonon nami, bagot na mandundung, sipilopilo na marajar, sai tibu ma laho na lungun, ro angka na jagar tu hita. Terutama tu tonga-tonga amangboru. Jadi ima hata, bataon hata tambah. Pargonggom ba sekali ma non, manusuk bagas tamiang. Amang penasehat, baik. Anggo angka songon on, hai ma jo angka anak buah. Ada surat tadi. Jadi, au minta maaf parjolo ate tu punguanta, tu Rimban Raya, kebetulan terlambat. Memang sempat nangkin geser waktu i pala saotik tu halak abang. Ini ma tabayang, tabayang mesti partingkian, mesti ro udan ini. Nah, jadi boleh terlambat pe au nanti. Memang maklum di punguanta ni, tu nangkin. Cuma lanjut pe betul. Yang jelas do, angka roha, memang terlambat pe au, memang maklum roha di punguanta ni, tu ini. Jadi santabi ma di punguanta, punguan na marhabot ni roha. Jadi parjolo sahali, tama do hita tutu mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, di siala asi dohot holong ni rohana, na mangiring-iring hita sian bagasta ganup marsada-sada. Boi hita marpungu dison, di bagas ni lae nami. Ima tutu di na marsiala ma i, di na minggu-minggu na salpu, naung jumolo dialap Tuhanta, sada ina sian tonga-tonga ni punguanta. Tarlumobi ma di tonga-tonga ni bagas ni lae nami ate. Jadi dison hami ro sian punguanta Tuan Ringo Bandung Raya, boru dohot bere. Hami saluhutna mandokkon, na dohot do hami marhabot ni roha di parlao ni iboto nami. Sai anggiat ma iboto nami dijalo Tuhanta i, dongan ma i di siamunna. Jadi molo ituan i nga sonang be i. Jadi sonari di hita na tinggal on nama, tarlumobi ma di anak laengku dohot angka bere i, opat tutu bere i, ndang pe na marhasohotan apala sada. Apala i ma ra, olo songon i lae na umbalga. Ba ma na jolo marhasohotan apala sada on. Mungkin adong dope donganku na boi martukar pikiran. Jadi ima lae, ima na nanggo di rohanta. Alai hita do na marsangkap, Tuhanta do na pasahathon sangkapna. Ndang na hita na biasa di tuan i. Boi ma nian hita rencana cari bulu di bagas rohanta, paksa rumah utua ma nian di bagas parminggu on, boi ma gabe pahompu. Jadi sadari on ro hami sian punguanta tu nian hita di bagas jabu na marsangap na martua on. Sai Tuhan ma tongtong na jongjong di tonga-tongamuna dison na mandongani. Songon didok ni angka dongan nangkining, unang patungki hamu lae. I do i. Manang boha pe, molo tung patungkihon hamu, tong do jaga hamu do kesehatanmuna. So adong baen on na laho marabot. Tong na maholak hamu sandiri. Jadi pas be i, pasahat hamu ma sude holsomuna i tu Tuhanta. Asa Tuhanta na mangalehon torang ni pikiran dohot hagogoon di laengku na boi mangulahon ulaonmuna siganup ari. Tangiangta tu Tuhan i, asa anggiat tung boi on angka bere nami on. Tu joloan on tumibu simpan, tarlumobi ma lae bere nami si David. Asa boi donganmuna martukar pikiran di bagas on, manang na aha pe na naeng sidohonon ni lae nami nga boi be on donganmuna martukar pikiran molo dung adong na marhasohotan. Jadi mudah-mudahan ma marpanangi Amanta Debata, tartibu dipasahat sangkap ni lae bere nami si David, asa tung boi donganmuna martukar pikiran ate lae ate. Jadi mauliate ma. Songon i ma nang di punguanta. Tarlumobi ma di hamuna boru bere nami na adong di wilayahta on, las roha nami. Ala bereng hami sada ni rohanta dison, boi hita marpungu rap mandokkon martangiang di bagas ni lae on, sai anggiat ma tu joloan on di hita na tolu wilayah. Memang molo secara kehadiran memang termasuk sian wilayah sada wilayah dua, alani situasi on memang terbatas do tong. Alai tung pe naeng hami sebagai perwakilan-perwakilan, ala abang on ma nian perwakilan wilayah sada kan, ketua wilayah sada, yang penasihat ma sian wilayah dua. Jadi hami ma sian wilayah, sian Bandung Raya. Jadi komplit do hita na onggo. Mudah-mudahan ma tu joloan on lam ditambai Tuhanta hita las ni roha, ditambai angka kesehatan, songon i angka rejeki ate. Asa boi hita padenggan-denggan punguanta on, anggo so hita do padenggan tu na on ise. Jadi lam tapasada ma rohanta, asa lam dilehon Tuhanta di hita angka aha na sinangkap ni rohanta. Tarlumobi ma nangkin di sipanganon na pinatupamuna ate. Nunga sagat hita manganhon i, di hamu boru nami na patupahon. Sai tambai Tuhanta ma di hamu singkat ni na patupahon i ate. Marhite kesehatan dohot rejeki. Jadi ba molo tung pe dongan on di wilayah sada, di wilayah dua adong na ula, ba tung masih sada ni roha hita. Tarlumobi memang bulan-bulan, minggu-minggu depan, no, di bulan on, tung adong na ula di Bandung Raya, alai ula las ni roha do. Jadi tung na perwakilan pe ro undangan tu wilayahta on, ba las ma rohanta di ate. Alana marhite situasi. Jadi ima do tu punguanta, jadi songon i ma di hamu ate. Hita wilayah sada do amang penasihat sian wilayah dua ate. Songon dohonon nami mauliate, alani sada ni rohanta, boi hita marpungu dison di bagas ni lae nami, di laeta, di lae nami, di lae nami, di lae nami. Jadi ba na jelas, di laeta sai anggiat ma tumibu tarapul. Boi denggan ujuran ni ari on, laho marpungu angka berenta ate. Sai marpanangi ma Amanta Debata, tolongkon i sude aha na sinangkap ni rohanta tarlumobi di lae nami. Asa ro ma tutu dongan ni situatua. Topak ni Simalungun, parsibanan ni Simamora. Sai salpu ma angka na lungun, sai lomo angka silas ni roha. Sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rontolan ni bulan. Nunga sae be angka na salpu i. Sai sahat ma hita ujulon on horas-horas panggabean, tongtong diramoti Tuhan. Jadi mauliate ma. Inna ma rate, anggo amang penasihat na baru tu matang ate. Maksudku kalau amang penasihat menutup mana dulu. Jadi songon i ma di punguanta, ala adong do anggaran dasar. Anggaran dasar ni sian punguanta tuan Ringo na bolon i, sian pusat. Jadi memang on anggaran dasar na lama dope on. Dung marbona taon hita ndang dope marrapot, na rencana dope aneng marrapot, tor ro ma Covid on. Jadi on na tapadalan on anggaran dasar na lama dope on, jadi manang na songon dia pe on, mangkorhon hahipason, las ni roha ma di amang boru di lae nami ate. Mauliate ma. Kalau nama Pak Hatta? Jadi, mauliate ma. Oke, pasti kino kata saya itu protokol mauliate ma. Mauliate ma di hamuna pengurus nami sian Bandung ate. Jadi, oke, sahat ma tu hita, bah. Ulang. Ulang. Holan hona, Pak. Hona masih lain apa? Hona masih lain apa? Boi, boi. Mauliate ma di hamu. Jadi, na mangimbangkon hami. Seniman, selamat sore ma di hita saluhutna. Horas. Parjolo kembali tu dohonon nami, mandok mauliate tu Amanta Debata, parjolo basa i, na tatanda marhite Anakna Jesus Kristus, Tuhanta, sipangido hita di saat sadari on. Jadi Tuhan, boi dope hita bertatap muka dalam keadaan seperti ini. Kita sendiri yang berkata, apapun. Molo parrohahon nangkin, hera na so hata apul-apul do. Na adong gabe hata ni si Jenggo. Hei, paingothon nang saut, langsung iba ma. Alani dungon di parlao ni ito nahina. Jadi, adong sada sidohononku bahwa adong do sada kelemahan di parlao ni namboru. Ise ma hera na boi haduan hera na namboru. Jadi di hamu nang keboru nami, ba sai boi ma contohmuna songon na namboru na. Siap itu. Jadi sebenarna adong do sada contoh na denggan ditinggalhon namboru di punguanta on. Bahasa songon i, nangkaningan siap i na berarti kepergian ni namboru i tidak sia-sia, itu na artinya bahwa ada buah yang dia tinggalkan dan buah itu akan semakin berkembang di tengah-tengah lingkungan. Artinya namboru, di parlao namboru, ya kita memang sedih. Yang namanya kehilangan itu pasti sedih. Alai unang be gabe lalap di parsedihan hita. Adong dope dongan tubu ni amangboru, dongan tubu, jadi dongan tubumuna, adong dope hulahulamuna, adong dope hami laemu, ima hulahulamuna, jadi tulangmuna, na mandongani amangboru tu melangkah ke depan. Artinya amangboru di sini tidak sendirian, masih ada orang lain, perjuangan kita, ima hita. Ida bilang di pemerintahan pura deh, melarang amangboru di sini, nah, molo ampul-ampul na dari ini, kita tuan tuh. Tuan tuh boi, na boi hilangkan kesedihan kita selama kita masih hidup ini. Ada yang mau parraon 2 minggu, 2 minggu. 2 minggu. Artinya, amangboru bisa melewati 2 minggu. Ya, kemungkinan besar akan bisa melewati 2 tahun, 20 tahun, bahkan, nah, sampai lama lah gitu, artinya bahwa, artinya, ya sehat, kita tetap amangboru sehat, tapi masih bisa menjalani ini ke depan dengan positif dan maju, bah, artinya, bah, di tangiang nami, sai aha na cita-cita ni amangboru, ima sai mangoli ma angka bere-bere nami, laki, tu sesuai dohot keinginan ni amangboru ate. Ima ra na boi tandok, angka sian hami. Ba, ala rohami dison menghibur amangboru, ba, sai terhibur ma amangboru ate. Mauliate ma. Jadi, mauliate ma tutu di punguanta. Molo songon au, saotik dope sampulu tu lae. Na denggan i, perbuatan ni i, unang dilupahon. Jala, molo mangubati diri niba sandiri, ingkon iba do ndang halak. Ida na hupangido tu lae. Alani naung laho i do. Naung malas lae, na tu arisan, tu adat, tu dia. Jangan tinggalkan. Jadi, pangidoan nami, tetap do. Baenon ni lae, songon na i do, baenon dia biar di lae, roha berdiri. Ada lae. Nah, songon i ma, songon pesan ni lae. Lalu, ujung ni lae do, di pemahinan. Setiap adong kegiatan ulaon-ulaon, sing roha, nang dari roha, ya, kami ketinggalan. Nang songon i di bere nami ate, parrohaon na muda mo. Tutu kalau bohong. Jadi, songon kata terakhir. Ari Sabtu ari mo, lima itu. Dohot sulit. Itu kamu turut berduka cita, berduka cita. Jadi, dison, songon ganti ni Lumanetek ma di goar. Adong do di punguanta. Yang biasa dia hojak pungolo. Nah, dan dohot anggaran kewajiban sian punguan Simae, nangkin pasahat ketua Bandung kan. Jadi, Sai anggiat ma mamboan las ni roha tu keluarga ni lae ate, meringankan beban. Jadi, songon dia tu nuaeng na laho pasahaton nami atas nama punguan, sai mamboan las ni roha ma ate. Salah tu, Bang. Cukup mau. Iya. Iya, salah. Oh, salah. Paksa do asa. Terbiasa ya. Oh, pasahat roha ni siap. Iya. Ada dua lah, Pak, pesan dari lu, ini ada dua. Ini pas dulu, Pak. Ayo, buat dong. Horas ma. Jadi sebelum dipasahat tu pangampuon ate, adong pesan ni kedua i. Jadi mauliate ma di punguanta. Sada dua tutu, mauliate ma di berenta manang laenta. Na masiala memang parjolo tu di anak rohanta. Boru niba manang iboto niba. Parjolo ma dohonon mauliate di hamu. Cimahi. Manang Bandung. Nang maraditu tu hita ro tu bagas ni bere on manang lae on. Maro mangalean hata pangatoban manang hata pangabolion. Buku angka na denggan na binahen i. Sian Tuhanta ma jalo hamu singkat ni marlopi ganda. Lumobi na patupahon sipanganon nangkining. Anggiat ma dipatupatu Tuhan na niulaon tanganmuna. angka ianakhonta, sai malo na hugunduna, bereng amangyu, ima hata mauliate di hita, partangiangan tu hamu, Bandung Cimahi. Bahasa Bogor umum, bahasa Song Patok di, di mana ini, jumpa-jumpa do, umat Islam. Karena dong, na itu, pola pajumpa, jarang au. Boru do boru Sirimorimo, alai molo asli do boru Jawa do amang. Las sude roha. Sagari boru Batak asli maila paboahon dirina. Jadi dison do na binereng na silimo. Ujung ibu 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 tongtong. Na so adong do corona, adong corona. Pahatonna do tu sude angka na Jepang. Ima molo hulile. Jadi mauliate ma i Tuhan. Tangkas do diboto hita. Hami ma tutu na pasahat tu, ulos sahat tu, ulos tudung tu hamu. Manakut na uli, uli, uli. Ulos tudung na pinasahat nami tu hamu, anggiat ma i mangkorhon las ni roha tu angka na mangolu. Bere hasian. Songon na nihatai ni tulang, tulang lima sundut songon ginjang. Namboru nami tu hamu, anggiat ma dipasupasu Tuhan ma saluhutna. Saotik manang na godang manang songon dia pe nunga huboto. Metmet langkam. Sikola ho di jolo ni tulangmu. Ima. Huboto saotik manang na songon dia na burju do ho. Alai ima ho roha pambahen ni Tuhan i. Ndang holan ho na marlompan tasae. Borat do. Molo matompas na tataring, ho ma na ama, ho ma na ina. Tasobut marminggu di gereja HKBP. 30 halak ma na marujung ngolu, ruas ni HKBP Bandung Barat na sobut naung di bagasan taon. Molo songon i hape, ndang holan ho. Marsihan. Iba pribadi songon an, mauliate ma Tuhan. Lean gogo, lean hasehaton. Tu bere nami, tu lae nami. Coba sian anggiat margogo lae nami mangalugahon keluarga on, alana laengku ma na ama, laengku ma na ina. Jadi sude pasahaton do tu Tuhan i. Nunga pamanjelu bereng na masa on. Dohononku tu bere, moro ma bilangbilang nami, boru nami. Molo-molo hape, ba, tambahon ma tangiang niba. Tagonos tangiangmu, anggiat tu ara na mangihut hatop dilehon Tuhanta angka silas ni roha, lumobi rongkap di angka bere nami. Asa anggiat adong do hamu marsisungkunan. Alana bagasan kesedihan dope ho. Ndang boi pe iba marhata gabe tu ho. Alana boru nami annon ho. Bere nami ho. Molo tung hudok pe annon lului ho, hurang do. Manang na songon dia pe, tuari marsogot. Asa boi dapot angka na sirangkap ni roha. Parjolo do ho, hipas, boi ho muse hadir di angka ulaon, las ni roha, baut tu las ni roha, mobi di si pitu ama, khususna si tua i. Unang gabe tarlalap ho. I do anggo podaanku tu ho bere. Margogo ho, di ma na laho mangalului parngoluon siganup ari. Opat tutu bere on. Sada pe ndang adong dope na marhasohotan. Alai kan pos ma roham. Baen ni Tuhan i do na dumenggan tu ho. Molo dipasahat ho dirim tu Tuhan. Dok ma jolo parjolo sada cerita nyata do on. Pinda hami sian Padang taon 84, haroro ni gareja do na so adong. Da. Holan gareja na so adong. Holan tu Kota Padang do gareja. Alai ro ma patulangku sian Jakarta. Beh. Nang pe jagal manang na tabo i allang ho isi. Molo sai boto ho do martangiang mandok mauliate tu Tuhan i, so ada i. Pinda ma ho sian i. Molo pinda ho sian Padang ro ho tu Bandung on. Mulai sian taon 84 sampe tu taon 2020. Boi hitungan jari dope ahu molo marminggu. Molo i bagasan na sataon, molo na opname do di rumah sakit, selalu hadir. I ma molo naung dihangoluhon amatoa nami. Binegena saleleng on, nang pe di rumah duka, margareja do ho. So tinggal ho gereja ni. Ndang na mandok ahu asa hot haporseaonmi tu HKBP ho, ndang. Dia tu. Asal ma memang betul ni Tuhan. I do molo na huantusi jala na huboto. Alani, unang gabe tarlalap ho. Molo tarlalap ho, tong pada na kadongan nangkin patuki ho. Nang molo songon na tegar do ho, pasti angka bere on tegar ma nasida. Molo dibereng bere on do marsahit do nasida pe, pasti gabe dohot do marsahit. I do bos tondongku tu bere niba nang tu lae niba, asa anggiat dipasupasi Tuhan saluhutna hamuna. Jadi on pe bere, di na kini nga tau suku parjolo memang toho di huboto do boru Jawa sematon. Holan i alana piga do pada waktu i, isi, saya kan kada juga manungkun tu iba. Ai dok ho boruni, dia sematon. Lain mo. Alai alana kan binoto tangkas pada waktu i. Memang hubereng do. Di na halak nasida na martudu-tudu korupsi. Nang na alani agama ni tetangga taon nasida na on. Laos jalan do, laos nasida, Kristen nasida. Mauliate ma tu Tuhan i, anggiat ma. Tuhan na mamilih. Ro milih tu asa di kota Wajo. Tangiang ko tu mata di bata. Oke, bere da. Ibu bosi dohononku tu ho. Anggo ho, binoto do tingki ho, manang sampe kuliah ho, na burju ho. Molo di Bandung on kita pajumpang. Boru ni si Gatas di manang na songon dia parange ni angka pangaranto. Di tangkas do binoto bere, lae hasian. Na burju do ho. Songon ma haburjuon i. Unang dung laho muse boru nami, iboto nami. Jadi, holan hita. Mulai tung denggan parsaoranta na saleleng on. Tong sodot ni angka dongan tutu. Jadi unang malas tu arisan, ala na ro sitaonon on. Unang, i do bosi pangidoanku tu ho bere. Molo na masa on, sude do, langko-langko. Ahu do nangkining manetek i di gareja, holan mambege dohot na itahahon naung parjolo laho i. Jadi, asa denggan tu arana mangido keluarga on, Biar ma ho, laengku. Ima didokkon on tu ho, poda, poda. Ia nau, ia nau, dipasupasu Tuhan hita saluhutna. Adong ma hami sian bagasan on. Menurut hita, menurut hita. Amanta Debata ma na padao hami. Ipas hami di pardalanan. Dao ma ra. Sehat, boi pajumpang dohot keluarga masing-masing di bagasan las ni roha. Nang songon i hamu na dua dison. Songon na nipatorang ma tutu, olo bere ni bere sapuluh lima na donganmu dison. Ala na tolu nai nunga karejo. I pe tong do tangiangkononmu. Asa denggan-denggan nasida di parkarejoanna. Dipadao angka sibolis, dipadao angka jolma. Godang nuaeng on. Olo mambaen eta-eta, asa mago angka donganna. Jadi holan gogo ni tangiang ma. Molo na laho telepononmu do, si anu, amangku, boha do, sehat ho? Totop pinili. Alai molo tangiang tagogoi tu Amanta Debata. Asa dipadao sian nasida angka ujian ni sibolis. Lumobi angka eta-eta ni jolma. Asa denggan nasida tu ari na mangolu. I ma anggo pesanku tu lae nami, nang tu bere nami ate. Jadi, topang simalungun na pasobanan Simamora. Top ma na lungun. Top ma dapot silas ni roha. Mauliate ma. Alai pinasahat ma tu protokol. Mauliate ma. Mauliate ma tutu, ala naung marjangkit do hami pasahathon aha, apulapul dohot nami dison. Sai anggiat ma tutu i angka poda dohot nasehat di hulahula dohot lae nami, sai boi dijalo roha ni lae. Jadi partingkian on pe, jadi hami ma pangampuon sian keluarga lae. Tapi, iya. Ada, eh? Asal lebih afdol nih. Orang dia bisa hula-hula. Oh, iya. Jadi sila patuduhon bahwa na sada do hita. Tangkana do rantingna, ahana do anggina. Jadi on pe partingkian on. Mauliate. Jadi, tapuji ma tu Debata. Jadi di hamu angka hulahula nami, tulang nami, nantulang nami, songon angka lae nami dison, saluhut do hita na pungu dison. Molo sahali hupatorang ma jolo songon au. Jadi molo au, hami, ompungku tolu ma. Ompungku ma siangkangan, ulaon ma si nomor dua, di huta ma si nomor tolu. Jadi marhuta ma au tu ulaon, anakna ma au. Jadi mauliate ma di hamu angka raja nami, angka inang soripada. Di haroromuna, songon na hubege angka pangkataionmuna, na burju do boru nami on, manang na iboto nami on, ninna hamu. Toho do i, angka raja nami, angka inang. Na burju do inanguda na inang. Molo di hami pinompar ni amang, ulaon ma parjolo na mangalap boru Silaban. Alani ma haroa burjuna angka amang, burju ni inanguda i. Tu hami angka na sekeluarga. Jadi manang na songon dia pe, ndang adong pola be diorai hami na marboru Silaban. Jadi hupatorang ma saotik, lima ma hami nuaeng angka raja nami, inang na marboru Silaban sian pomparan ni ompung nami. Ima songon na hudokkon nangkaning ala di karingo tamu, memang na burju do. Na ina do inong nami na inang di tonga-tonga ni keluarga nami. Hupatorang ma saotik, au sandiri ala sigodang pinompar do ompung nami. Au sandiri nga pinomparna sian langsung au, sude keluarga, anak ni ompung siampudan, anak ni uda, namboru dia, ndang huboto. Alai anggo inanguda on sude Sahat do hubunganna. Ndang adong na so diboto inangula on sude keluarga nami. Asa di hita, asa dia do diboto inangula i. I ma ingkon arga do keluarga. Manang di dia pe ingkon arga do keluarga. Ndang boi dapothon minimal hita nang apala mar-SMS, i do tandana na berkeluarga, i ma poda ni inang nami na hinan. Jadi i do angka raja nami hupatorang pe i songon ina nami naung parjolo laho i, na marpangidoan do hami angka amang, angka di hamu inang di tangiangmu ma. Ala songon au pribadi, hubereng sangat kondisi ni uda on sangat au sendiri pe songon na boha ma songon sangsi do. Alai ro angka amanta raja, angka na mangalean angka holong ni roha. Martangiang pos rohangku tutu di uda on di kondisina. Na ingkon hasehaton do tutu. Baenon ni Tuhan i di uda on di paninggalhon ni inanguda na hinan. Songon i do nang di hamu angka raja nami. Angka inang, sian dohononku tu hamuna, nunga dipatorang ni udakkon nangkaning. Ndang na holan inanguda on be na gabe hulahula nami hamu, sian ginjang pe nunga hulahula nami. Jadi na marpangidoan ma au angka amang tu hamu, sian au anak ni on, helangmuna on manang laengmuna on, asa parrohahon hamu, lean hamu amang angka hata na denggan i, tung ma hurang langkana, asa tong paingotingot hamu ibana, unang lilu angka amang di sihaliluonna. Jadi i ma jo sidohononku di hamu angka amang dohot inang, songon i ma songon tong di parrohamuna ro songon na mangalean hata sosososo mangatangiang tu hami manang tarlumobi ma tu inang bapakku umakon. Sangap ma tutu Amanta Debata na mamereng punguan on, sai sahat ma tutu di uda nami on i, boi hudok tutu siap mangalangkahon ngoluna di angka na naeng silanjuthononna dope ala angka anggi niba songon na nipatorang angka inang, adong pe na marsohotan, na gabe biaya do sude, na gabe biaya do sude, jadi tangiangkon hamu angka raja nami. Jadi di na mulak pe hamu angka amang, angka inang, sai Tuhanta ma na mangaramoti hamu di pardalanan, sahat hamu pangidoan ni keluarganta be masing-masing na so hurang manang aha. Songon i ma hami di son annon di ninggalonmuna, sai Tuhanta ma mandongani hami. Jadi di pe uda. Apa ma sude. Jadi mauliate ma di tulangku, di simanjorku, di nantulangku dohot simanjorku boru, di paribanku boru dohot simanjorku baoa. Terharu do au di parumaen ni boru tulang na di rumah duka. Molo hupikir-pikiri ro hubereng, molo hamu angka tulangku dohot hulahulangku sian hami na mardongan tubu di Raja Ombas i. Ndang na ala ni denggan ni pambahenanku tu hamu angka tulang dohot hamu simanjorku, paliasen. Alai ala meme na denggan do dilehon hamu tu hami angka berem tulang. Dia ni allangonmi tulang, i do dimemehon ho tu berem. Au nga au sedih do nang molo ro tu jam tulangku, pas ninna tulangku ti, molo ro sintor dibuat do sipapangan nai, na bere ninna. Palang di, ndang magigi au. I ma ala naung tulangku hamu. Nga hudok tu hamu nangkaning, so halak pe beremuna on. Anggo na pinupus ma tulang. Na pinupus ma. Hamu do situtu matangku, dia pe ngolungku, hamu do na manupus au. Aku tarjungku tulang, sitahu parbagasmuna do anggo. I ma tulang, di parmonding ni boru ni tulang, di parmonding ni bere ni hulahulangku. Molo tung nian ala au nian, bona ni boru, bona ni mata ni ari nami, bona tulang nami, tulang nami tu hulahula nai hamu nian. Ndang mangiakhon nami hamu tu, alai ala songon i dope parjagaanna hulahula boru. Bereng ma angka berengmon obat ni. Adong pe carangkon sian berengmon tulang kan. Molo tung pe angka berengmon on nunga bereng hasangapon di hamu angka hulahulana, angka tulangna hamu. Ba, jumpa ma sibahenmuna tulang. Alai tung sahat, tung sonari on, tung tu ahu tulang. Iboto hamu do. Molo hita ni proses marjumpa ma hita tulang ate. Nang pe nunga adong nian tolu nian on, dolidoli nian on angka berengmon na pinupus ma tulang. Anggo di umur nian, na tingkina marhasohotan. Jadi, boi dohononku, sada di Manado, sada di Tasik, sada ma di Batujajar, martuli-tuli nian, tulang nian. Hami angka on ma nian, tujuan nian on. Asa anggiat, ila Tuhanta, pasirapin tu dia kena pinupus ma tulang kan. Jadi, molo tung pe nunga angka tulangmon, angka berengmon tulang, mambahen sangap di hamu. Hami angka on tulang, angka na pinupus ma tulang, angka na pinupus tulang. Jadi, nga tung godang be hata pasu na ilamuna angka na tulangku, paribanku. Ndang holan mardongan ilu do hamu pasahathon i tu hami. Hami pe terharu angka tulang. Ba, paku ma hatamu ni angka tulang, angka simatua. Adong hata ni situatua na mandokkon, aek marjulak-julak ninna, julak-julak na di tahu-tahu. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu ahu di parlaho ni borumuna tulang, paku ma mardongan jabu. Jadi, ala naung simpul do acaranta di bagasan partingkian on, pinasahat ma tu penasehat i, sampai panutup. Molo martangiang ma hita ke, asa marhata, muse hata rame-rame. Jadi, marsimpul tutu di parpunguanta, apalagi di bagasan botari on, asa tutup ma di bagasan tangiang. Martangiang ma hita. Di bagasan botari on, mangaloput tangan do hami ale Tuhan nami. Sian Tuhan. Ro hami saluhutna pinompar ni Tuan Rimo, Bandung Cimahi, di bagas ni lae nami, bere nami Tuhan. Tangkas do sian parbinoto Tuhan. Naung dialap Ho boru nami. Tuhan. Saluhutna tu matamis mardok ni roha di parlaho ni boru nami on. Lumobi ma tu bere nami, tu lae nami, na marhumur tu ponakan nami saluhutna ale Tuhan. Jadi marsirang ma tutu nasida salelengna. Saleleng boru nasida marsirang boru nami on. Tong tu Ho do pasahat nami, Ho ma Tuhan. Ho ma na manorangi pikiran nasida. Lehononmu haporseaon pangkirimon na mangolu Tuhan. Bahwasana inti nami manang na hatang mandok ale Tuhan. Asa jolma mate. Saluhutna do hape Tuhan. Angka na tumampam i na dapot Ho. Alai adong ma na parjolo adong na parpudi. Nunga tarokan na tos dalan Tuhan boru nami tu inganan na parsitonkin. Tong togu tu rohamu ale Tuhan. Tuhan, tingki ngolu ni boru nami on. Ringgas do, ringgas do laho tu bagas joromi pasahat tu dirina, pasahathon keluarga on. Asa tongtong donganmu, donganmu. Saonari moru ma ale Tuhan. Sibuat tangiang di bagas on, holan lae nami ma ale Tuhan. Molo tung pe songon na hil partudalan ni bere nami ale Tuhan. Sungguli, dasi rohana ale Tuhan. Asa diboto nasida mangaloput tangan mandok mauliate godang tu Ho ale Tuhan. Bahwasana sian Ho do sude haroroanna. Alani Tuhan. Ho ma ale Tuhan. Mauliate ma ale Tuhan. Dohot parngoluon tu ari na mangihut, tarlumobi tu bere nami na tolu i, na opat i ale Tuhan. Ho ma na manongos rongkap dohot tondi nasida ale Tuhan, sian banua ginjang, asa anggiat boru ni ise pe ale Tuhan. Na laho alham nasida manang donganna marsisompuna Tuhan. Tong pademak ma rohana ale Tuhan. Asa tung marsijalo angkatan nasida tu ari na mangihut. Asa martamba-tamba angka las ni roha. Di bogi di punguan Tuhan i, tarlumobi ma ale Tuhan khusus keluarga ni si Hombing, bere nami, lae nami. Asa saluhutna i marlas ni roha ale Tuhan. I do pangidoan nami na gomos ale Tuhan. Boto hami do ale Tuhan boru nami on, tingki ngoluna. Godang do masa dosa di ulaon. Baik tu hami angka hulahulana manang na saluhutna angka paribadina. Angka dosa na i di Tuhan. Tinggalhon ma i di portibi on. Asa unang manambati laho tu gomo ibana tu tangan ni sibuna di Tuhan. Pos do ma Tuhan. Sai hataM do na mandok. Molo marpungu hamu na sada dua tu tolu Tuhan. Na tongtong ma tangihononku ma saluhutna angka pangidoanmuna i. Lobi sian 10 hami na martangiang ale Tuhan mangalokot tangan. Mangido serep ni roha tu Ho ale Tuhan. Asa lehononMu ma silas ni roha tu keluarga ni lae nami, bere nami, tu anak nami ale Tuhan. Lumobi ale Tuhan, hurang hipas do lae nami ale Tuhan. Antong pamalum segala penyakit sian pamatangna ale Tuhan, ambolongkon angka sahit sian pamatangna nang sian pamotoanna. Asa hipas ibana ale Tuhan. Tu anak na mangido, mangula angka siulaonna. Lumobi mangulului na ringkot di ngolu nasida siganup ari. Asa boi diparbulubulu antong angka bere nami on saluhutna ale Tuhan. Asa boi muse marlas ni roha. Boi muse begeon ni angka keluarga. Baik na di tano parserahan on manang di pasogit ale Tuhan. Bahwasana denggan marhahipason ibana mangula siulaon nami. I ma elek-elek nami, pangidoan nami tu Ho. Oke ale Tuhan. Na so botap godang boi di hami ale Tuhan. Taringot naung parjolo dialap Ho tu Ho Tuhan. Antong ai saluhutna angka naung parjolo dialapMi tu lambungMu. Asa marsijambar nasida tanganMu sian ale Tuhan. Asi ma rohaM ale Tuhan, tongkin naeng ma tu sirang ma hami di bagas nami, tong jolo ari parjolo nami Tuhan. Amparhon nasa ma lumobi lae nami, bere nami saluhutna di bagas on. Tu tetangga nasida kali Tuhan. Pade ma roha nasida Tuhan. Asa tongtong marlas ni roha nasida di huta nasida on ale Tuhan. Asa tongtong muse ale Tuhan. Molo ro pe angka pamili, boi denggan ro tu bagas nasida. Ala pasahathon angka hata togar-togar manang hata pangapulon tu lae nami. Asi ma ale Tuhan. Nang songon i ale Tuhan, pardosa do hami saluhutna, pardosa, pardosa nami. Sesa ma i asa unang tarbaen pasu-pasu naeng sipasu nami. Hurang malo hami Tuhan manjojori saluhutna angka pangidoan nami. Pasingkop ma, olo mangasahon goar ni AnakMu, Jesus Sipangolu hami. Amen. Rap mandok ma hita tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on panggabean siap ari. Sesa ma dosa nami songon panesana nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Horas. Horas ma di hita. Piga tanganmi, tinggal jam. Opat. Dua tangan, Bang. Dua tangan. Kalau berapa lagi? Bukan dari sana. 60 naik pelean. Baik, Bang, anak, nah, saya ini. Jam 4. Baru udah ngambil letter mata. Ringkas daripada loja manaruhon sudah. Ya, bukan dong, komunikasi mah di, udah dong. Jadi disamakan nilai undangannya ini. Hah? Sama sama ya, dua. Ya, jelas, cuma sama tuh, kayak dua, kan, lain. Udah ngerti, Om, itu. Contoh. Oh, abe, ada yang ngurus di dalam sosial atau? Ah, orang pergi bila, dah. Ada yang ngipel, ya, kan perlu lagi bilang setan nih. Bulan bolu do. Kami aku. Bulan kami orang sehat-sehat ma, Bang, ya. Hati-hati ya. Makasih, Tante. Sama-sama. Ayo, Rehon. Asal manang positif i dokkon, adong do ganggu cuma. Jadi reporter. Jadi demikianlah acara kita hari ini, mangapuli di keluarga Sihombing, boru Siringoringo yang mana 2 minggu yang lalu, saudara kita boru Siringoringo, namboru, ito, memang itu. Langsung. Jadi, horas ma di saluhutna, semoga keluarga yang diberi apul-apul atau yang kami kasih mangapuli bisa terhibur atas kedatangan punguan pomparan Ompu Tuan Ringo se-Bandung Raya. Saya Hans Ringo, Tuan Ringo, liputan Tuan Ringo dari Kota Cimahi. Selamat sore, Tuhan memberkati. Horas.